Амма Соморсунугар 2006 сыллаахтан Сырдык потребительскай кооператив тэриллэн үлэлиэҕиттэн сүөһүлээх астаах дьоҥҥо күүс-көмө өйөбүл буолар. Кооператив былырыыҥҥыттан нэһилиэк кыаммат кырдьаҕас дьонун сүөһүтүн ылан кыстатар. Быйылгы кыстыкка үлэһиттэр биэс ыал хүрбэ түөт ынаҕын көрдүлэр-иһиттилэр. Лия Станиславская бэлэмнээбит сюжетыгар. Соморсун нэһилиэгэр 2006 сыллаахха Сырдык потребительскай кооператив тэриллиэҕиттэн олохтоохтор үүттэрин туттаран бу сыллар устата эбии дохуот киллэринэн олороллор. Кооператив 2011 сыллаахтан сайылыктааһыҥҥа ылсан, кэлин кыстыкка кыаммат кырдьаҕас дьон сүөһүлэрин ылан көрөллөр. Сүөһүлээх дьон дуогабарынан ый аайы төлөбүрүн, кыстыгы туоруур отторун биэрэллэр эбит. Ый аайы оттон били хас төбөнү биэрбиттэринэн оннук төлүүллэр. Холобура, ынах биир ынахха ыйга тыһыынча, онтон кыччаан иһэр уже аҕыс мөһөөх, алта мөһөөх уонна сылга биирдэ тоол биир төбөҕө биир от улахан сүөһүгэ. Матрена Федорова сырдыкка тэриллиэҕиттэн үлэлиир. Быйылгы кыстыкка үрбүт үт сүөһүнү, онтон алта ыанар ынаҕы көрөн истэн туруорар. Дьокуускайдааҕы кырдьаҕас кыаммат дьон интернаттарын хотонугар кыттыһан, быйыл да бэркэ кыстаатыбыт диир. Бу кыаммат араҥалар сүөһүлэрин көрөр оттон сүөһү эстибэтигэр иһин нэһилиэккэ туһалаах дии саныыбын. Онтон олохтоохтор кооператив үлэтин биһирээн, туһата, көмөтө элбэх диэн астыналлар. Сырдык кооператив хаһаайыстыба тэриллибитэ наһаа үчүгэй биһиэхэ саастаах дьоҥҥо. Атын да дьоннор сүөһүлэрэ эмиэ үчүгэй баайытык тураллар. Уже үс тамыйахтаммыппыт. Мин сүөһүм эмиэ хамнаппыт, маайга көрдөрөрө буолуо. Сырдыктар салгыы былааннара элбэх. Сайынын сайылыктааһыны тэрийэн, кыһынын да нэһилиэкпит дьонугар көмөлөстөрбүт диэн баҕа санаалаахтар. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.